bethanda ukubona i-picture. I wish inalo picture right. I'll show you that picture. La picture ufoto sister wami newele lami umama wami nase sihleli phezu couch. There's a couch because any bright saya move from the level saya in this into elungi apa nasiyaya senamhlophe so sikhona istrate kusema now yayimu-2 rooms yayi-room yokulala ne-room yoba yabo so sihlala asinandawo lala eza couch ezifulukwenzisa zona ezifode nesita wamele nawo ngeza couch sasilala kuzo namrati ndizolala icouch ndizolala ebhedi xa kuthiwa umntu nebhedi ngala mini ngengomso bandolukile sendiphuma ehlathini ndaqala ndalala ebhedini siyahlekwa ke abasimamela ke ngoku xa ulala ekhawushini wenza njani ke ngoku awuthatha isikabakathandani nam I think icawa elikhonze khulu did not want us to associate ourselves with this. So nobody feels like ubustold abenzi happy benza ngapha yabo because as much as ke ithi nomzalwane ngiyakhoza but la peer pressure ngisibhaqa nami phakathi kwelazinto asoze sizihambe kanye and nami ngiyoyika ngoba ngaba ibonwe indawo engihlala into right bayaziwa kuJoshua udlala i-Grand City Football Club uNtoni unwadwa outside the league and my mom was very strict, you know, the woman was very strict. because uvela nodlala nesoccer football Yeah man, yeah, I like soccer. I was never good at it. My twin brother was